Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Touray, UDP for Diversity, aniŋ ali baadimmaa le mu Alhaji Touray. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. UDP diŋo be daawadrandiŋ, Gambia diŋ kendoo be daawadrandiŋ. M be a fo la ko hashtag no third term for Adama Barrow 2026. Ali kana soŋ Adama Barrow ye mandaa sabanjaŋo soto 2026. Adama Barrow maŋ ɲaŋ na ka taa mandaa sabanjaŋo la 2026. M be Gambia musoolu bee kontoŋ na. Because nte la jeeroo to, niŋ i ye Gambia musu kiliŋ lipa, i ye Gambia musoo bee le lipa. Niŋ i ye Gambia musu kiliŋ tajaranteeyaa, i ye Gambia musoo bee le tajaranteeyaa. Kunuŋ ŋa meŋ je, a ye n niyo kuyaa, a ye n sunu baake baake. Musoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ luwaa tiɲaa, a maŋ moo provoke, a maŋ moo threaten. Ka a taa ka a abuse. Anduŋ meŋ ŋa a abuse, wo le ɲanta ka a protect. Luwaa meŋ ɲanta wo musoo protect la, wo luwaa kiliŋo wo le ye wo musoo abuse. Meŋ keta Ram Sabally ti. N niyo kuyaata baake. N niyo kuyaata baake. Anduŋ feŋ feŋ mu Gambia diŋ kendoo ti, i ye meŋ je kunuŋ, a ɲanta i niyo kuyaa la le, a ɲanta i kamfaa la le, a ɲanta i sunu la le. Because a maŋ ke taamanseeri kende ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko ite lafita ka banku diŋolu bee ke kiliŋo ti. Nte ŋa a miira ko ntolu la society kono, n ɲanta musoolu buuɲaa la le, ŋa i horoma baake. N na society kono, n ɲanta ŋa musoolu buuɲaa, ŋa i horoma baake. Kunuŋ nte ŋa meŋ je, a ye n malu baake, a ye n malu ŋa ke Gambia diŋo ti, a ye n malu ko ɲuuɲo mansakundaa wo le be n bulu, a ye n malu ko ɲuuɲo ɲaatonkoolu wo le be n bulu, mennu ye a loŋ ko i maŋ finti ka ɲiŋ taa ka a condemn in the strongest term possible. I'm very ashamed. Very, very ashamed of our government. Very ashamed of the leadership that is there today. So ɲiŋ ka munta a payroll muluŋ maa le be keriŋ. So fondinkewo doolu be jee, wolu, a keta wolu bulu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye i faŋolu siti le, i te i faŋolu firiŋ noo la. Because i ye ɲiŋ kodoolu domo le, i ye ɲiŋ kodoolu taa le, i doolu be jee faŋo, i ye land dii doolu la le, or i ye doolu promise ko i be land dii la i la. I ye kenoo dii doolu la, i ye doolu promise ko m be kenoo dii la ali la, i ye a je le. I ye promise duniyaa kuwo bee la. I ye promise m be i samba la tubaabuduu le, m be i samba la America le, you know. Bari itolu faŋolu te ɲiŋ nendiroolu niŋ ɲiŋ kuu kotoŋolu ke noo la, bari i ye ɲiŋ dindiŋolu le taa, i ye wolu use. Bii wolu i te bo noo la jee, because i dunta le fo ka baŋ, i ye i faŋolu commit le fo ka baŋ. I keta slavesoolu lelu ti, i keta hostagesoolu lelu ti. I te i faŋolu bondi noo la jee. Hani niŋ a tara i ye munkuruyaa le je, hani niŋ a tara, because they are also part of the system. I ye i bee recruit le, i ye i bee ke part of the system. So hani niŋ a tara i ye kuruyaa je, hani niŋ a tara i ye muŋ ne je, i te i faŋolu bondi noo la jee, because they are already embedded in the system. They have committed themselves. Ali ye moolu je jaŋ ne. Haa, nte m be bo la NPP le, m bi naa UDP le. Haa, ɲiŋ waati kaari m be bo la NPP, m bi naa UDP. Bari ali, a keta le baŋ? A maŋ ke. Because a te ke noo la. Because i be dameŋ, i te bo noo la jee. They are already trapped. I trapta le. I ye moolu je le, i be i kono, i ye a loŋ ko NPP be tiɲaariŋ ne pancankalaŋ. Kuruyaa be jee, corruptionoo be jee, feŋo bee be jee. Bari they cannot leave NPP. Hani a tara i lafita ka bo NPP, i te bo noo la jee. Because i ye i faŋolu dundi ɲiŋ system nooriŋo kono le, fo damaano saayiŋ i te bo noo la jee koteke. Hani a tara i lafita le, i te bo noo la jee. So bankoo meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoolu le ye wo maaɲaa siifaalu ke, wo ɲaatonkoolu le be wo maaɲaa siifaalu la. Because n ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, ministersolu be a kono le, permanent secretarylolu be jee le, government officialsolu be jee le, State House daa be jee le, executiveolu daa be jee le, to recruit these young people, a kind of payroll le be looriŋ i ye. Payroll wo le be looriŋ i ye. Ka ɲiŋ dindiŋolu sponsor, i maŋ meccu dii la. I mean, it's like a cartel. It's like a criminal cartel. I ye santonkoolu soto, i ye naa duumalankoolu soto. I ye naa doolu fanaŋ soto, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be wolu ye duuma la. Going out, I mean, using profanity, ka kajafiroo ke, ka naafikiyaa ke, ka kuwo bee ke i ye meŋ loŋ. Simply because maybe 5,000 i ka wo le dii i la, you know. Because n ka ɲiŋ moolu mennu fo, ali ye i loŋ ne. Bari ali i koomoo jiibeŋ, dookuu jumaa le be i bulu? Officially, somandaa i ka taa dookuwo la mintoo le. Dookuu te i bulu. Taa dulaa te i la. Bari just i ye taa, i ye sii, i ye audio dadaa, i ye moolu kajafi. Then, you know, a minister would call you, you know, because there is no bank transaction. Bank transaction te jee, you know. A je le. So i ka taa le i ye cash dii i la. I ye kodoo dii i la. So i ye taa i ye wo kodoo ɲiŋ bumbaa. Ɲiŋ be baluuriŋ ɲiŋ ne la. Anduŋ mansakundaa moolu le ka ɲiŋ ke. Baadiŋ Gambiyankoolu. Mansakundaa, wolu mennu ka ɲiŋ ke be mansakundaa kono le. Wolu le ka funding ke wolu treat ɲiŋ. Ali a jiibeŋ doroŋ ɲiŋ mansakundaa. Muŋ programme le be i bulu puru funding ke wolu? Programme wo meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko nafaa be a la puru funding ke wolu. So i ye funding kewolu recruit puru funding kewolu ye ke i ye proxy ti. Anduŋ wo kono, funding ke musoolu be jee le, funding ke kewolu be jee le, even keebaalu be jee le. Even keebaalu be jee le. Mennu ye a loŋ ko keebaalu fanaŋ ka kodoo le soto ɲiŋ ministersolu niŋ ɲiŋ officialsolu bulu. This is how, I mean, terrible our country has become. I be ɲiŋ kumandi noo la muŋ ne la? It's just like, I mean, a criminal cartel. Ali abaraka, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa Alhaji Touray. A balafaa warata baake. Niŋ ŋa miira wo la, n bala ka faa baake. Because fondinkewo ɲanta hamoo le soto la. Fondinkewolu ɲanta i ye kuu le soto meŋ ye a loŋ ko itolu faŋolu si i faŋolu nafaa noo a la, i ye i la dimbaalu nafaa noo a la, i ye i la faamililu build, i ye i la future build, i ye i la dimbaalu la future fanaŋ build. Bari fondinkewolu mennu ye a loŋ ko dookuu te itolu bulu, i feŋ feŋ te i bulu, niŋ a maŋ ke ka taa ɲiŋ ministersolu yaa, ka taa ɲiŋ government officialsolu yaa, wolu be 5,000 dii la i la, i be 3,000 dii la i la, i la baluwo bee mu wo le ti. So i maŋ future plan soto. I maŋ karaŋ, i maŋ londi soto, i maŋ mecce soto. Bari i ka i supply ɲiŋ kodoo doroŋ ne la. Niŋ i ye a je i be diyaamu kaŋ. Niŋ i ye a je i doolu taata NPP. Niŋ i ye a je i doolu be NPP be diyaamu kaŋ. I ka ɲiŋ kodoolu lelu soto. Ministersolu le ka ɲiŋ kodoolu dii i la. Permanent secretary le ka ɲiŋ kodoolu dii i la. Government officialsolu le ka ɲiŋ kodoolu dii i la. State House le ka ɲiŋ kodoolu dii i la. A be teŋ ne. And this is real fact. This is real fact. Because n ka ɲiŋ fondinkewolu je le. I ka finti, i ka audiolu dadaa, i be nendiroolu la, i be kumoolu fo la. Bari i ye i faŋo ɲininkaa, Wolu, muŋ ne be wolu bulu dookuwo la? I ka muŋ ne dookuu, muŋ ne mu i la dookuwo ti? Positionoo faŋo te i bulu in NPP. I maŋ positionoo faŋo soto NPP. Anduŋ i doolu be jee, i ye i jikindi ɲiŋ na ko, niŋ ɲiŋ government officialsolu, mansakundaa dookuulaalu, a be minister leŋ baŋ, niŋ i be travel la ka taa bantala bankoolu kaŋ, America niŋ Europe, i ka try ka i la baadiŋolu dundi i la delegationoo kono, i ka ɲiŋ moolu fanaŋ promise, ɲiŋ dindiŋolu, ɲiŋ fondinkewolu, i ka i promise ko, m be i dundi la delegationoo ɲiŋ kono, n si i samba America, ŋa i samba Europe. Puru ɲiŋ kamma la wolu si continue ka ɲiŋ dirty job ɲiŋ ke i ye. Puru wo kamma la wolu si continue ka kajafiroo ke i ye, ka moolu neŋ, ka kuma jawoolu fo. Because i ye wolu promise wo promise siifaalu le la. So wolu be continue la le, hani bii, ka moolu neŋ, ka moolu kajafi, ka alifaalu neŋ, ka alifaalu kajafi. So ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ problemoo ɲiŋ a maŋ stop noo, because moolu le be keeriŋ mennu be mansakundaa, mennu ye a loŋ ko wolu le faŋolu be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kooma, because itolu mennu be mansakundaa, kodoo be itolu le bulu, itolu le ka kodoo dii ɲinnu la, puru ɲinnu ka nendiroo ɲiŋ ke. A maŋ ke kuu kuta ti de, bari ka naa doroŋ ka a bondi ali ye ɲoo to kendeke ko ɲiŋ mu feŋ ne ti a be keeriŋ ne, anduŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti a be systemoo ɲiŋ kono le. Niŋ wo bota jee, baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ UDP-nkoolu, ŋa meŋ safee jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, ite maŋ paree ka dookuwo ke, ite maŋ paree ka i taroo use, ite maŋ paree ka katoo ke puru i la baluwo. Wo hadamadiŋo be labaŋ na muŋ ne la? I be labaŋ na ke la naafikoolu ti, i be labaŋ na ke la faniyaa foolaalu ti, i be labaŋ na ke la ka moolu nakari le, ka moolu neenee. Moo wo moo ite maŋ paree ka i taroo use, especially i mu fondinkewo ti, ite ko ite te dookuwo ke la, ite ko ite te bataa la, ite ko ite te struggleoo ke la, bari ite ko ite be baluu la. Woto i be baluu la naafikiyaalu la, i be baluu la faniyaa foolu la, i be baluu la kuruyaalu la, i be baluu la tapaleyaalu la. Anduŋ i be paree la ka faniyaa fo. Puru ɲiŋ kamma la i si baluu. Anduŋ ɲiŋ ne be ke kaŋ bii ɲiŋ mansakundaa kono. Fondinkewolu le be keeriŋ mennu ye a loŋ ko wolu ɲiŋ mansakundaa, i be baluuriŋ ɲiŋ mansakundaa la, bari i be baluuriŋ muŋ ne la? Faniyaa fo. I be baluuriŋ muŋ ne la? Naafikiyaa. I be baluuriŋ muŋ ne la? Tapaleyaa. Because i maŋ paree ka dookuwo ke. Gambia be faariŋ ɲiŋ ɲoŋ moolu le la, mennu ye a loŋ ko i te paree la ka dookuwo ke. I te paree la ka i taroo bo. Bari ministersoolu be 5000 o dii la i la puru i si faniyaalu fo. Ministersoolu be 5000 o dii la i la puru i si naafikiyaa ke. Ministersoolu be 5000 o dii la i la puru i si haasidiyaa ke, i si faniyaa foolu ke. Ɲiŋ ne be keeriŋ Gambia. Ali ka fondinkewo doolu la diyaamoolu moyi, i be diyaamoo kaŋ, i be moolu kajafi kaŋ. Ali be fondinkewo doolu la diyaamoolu moyi la, i be NPP. Bari i be muŋ dookuu le la? Ali ye ali faŋolu ɲininkaa. Ɲiŋ fondinkewolu be muŋ dookuu le la? Bari waati wo waati niŋ i ye i je, i be moolu kajafi la, i be moolu neŋ na, i be kumakaŋolu fo la moolu ye. Bari i ye naa jiibee, wo fondinkewolu muŋ dookuu le be i bulu, niŋ fanoo keta i ka taa mintoo le? Muŋ ne be i bulu? I koomoolu be ɲaadii le? Yes. I la dookuwo mu wo le ti, ministersoolu niŋ government officialsoolu aniŋ State House aniŋ executive, ɲiŋ ne ka 5000, 6000 dii ɲinnu la. Ministersoolu ka ɲiŋ kodoolu le dii ɲinnu la. I be baluuriŋ wo kodoolu le la. Anduŋ fo i ye wo nendiroolu ke, fo i ye wo kajafiroolu ke, fo i ye wo kumakaŋ siifaalu fo, puru ɲiŋ kamma la i si a je ko wo kodoo ɲiŋ wo si naa ka bo naŋ ɲiŋ ministersoolu yaa, government officialsoolu yaa, State House, aniŋ executive. Aniŋ mennu ye a loŋ ko i be surrounding semboo ɲiŋ na. Anduŋ ali ali faŋolu ɲininkaa. Ali ye ɲiŋ fondinkewolu loŋ ne, kewolu be i kono, musoolu be i kono, alifaalu faŋolu be i kono, keebaalu be i kono. Bari muŋ ne mu i la dookuwo ti, muŋ ne be i bulu? I ka baluu ɲaadii le? I ka baluu ɲiŋ ne la. Bari meŋ ŋa n niyo kuyaa baake, wo le mu ŋa moolu mennu je Ram Sabally la ɲiŋ i be a celebrate kaŋ. Wo le faŋolu la kuwo ye n dimiŋ, wo le la kuwo ye n niyo kuyaa ka tambi meŋ faŋo ye Ramu Sabally, PIU officer meŋ ye Ram Sabally maltreat, a ye a abuse. Mennu ka Ramu Sabally la ɲiŋ i ka a celebrate, mennu ye a loŋ ko i ka kontaani a la, i ka kufaŋ a la, especially wolu naata naa ke musoolu lelu ti. Ŋa a miira musu wo musu ye ɲiŋ je, hani a tara ite be whatever political party, musu wo musu ye ɲiŋ je, ye meŋ ke Ram Sabally la, ŋa a miira i ɲanta loo la le ye wo against, i maŋ ɲaŋ na ye wo celebrate. Wo ye a yitandi how uncivilized our society has become under Adama Barrow. Very uncivilized. This government has taken us back to the dark age. Musoo si tara Gambia, musoo ye tara diaspora, i ye a je i ye meŋ ke Ram Sabally la, ite ye wo celebrate. Then I don't know muŋ ne ka bori ite jaatoo kono, a maŋ ke yeloo ti. I don't know jusu siifaa jumaa le be ite la. I don't know heart siifaa jumaa le be ite la. Because ŋa meŋ je, moo bee le ɲanta wo condemn la across the political spectrum. Moo bee le ɲanta wo condemn la, moo bee le ɲanta wo bayi la. It has no place in our society, especially coming from our security forces. Especially when you ask ko fo ɲiŋ ne mu Ram Sabally ti. She hasn't committed any crime whatsoever. She was completely innocent at that moment in time. A maŋ feŋ wo feŋ ne ke meŋ ŋa a tinna a ɲanta wo deserve la, wo treatment ɲiŋ deserve la. Anduŋ ŋa a miira from the president to the last individual in that government should condemn that if they are people of conscience. They should condemn it. Anduŋ wo paramilitary ɲiŋ, i ɲanta a dismiss la le. A maŋ right soto koteke ka wo Gambia uniform wo duŋ. A maŋ right soto koteke ŋa ate joo n na tax kodoo la. She should be taken out of duty. I ɲanta ate bondi la out of duty le. He has no place in that. He has absolutely no place in that security, in that PIU. And wo le ɲanta ka ke. A ɲanta investigate le. Baadiŋ Gambiyankoolu, muŋ ne mu Ram Sabally la crime ti to deserve that brutal treatment? Muŋ ne mu Ram Sabally la crime ti, a ye meŋ ke puru ka wo barbaric action o ɲiŋ ka a deserve? Ŋa meŋ je kunuŋ from that security or PIU official is barbaric. Is barbaric. In a civilized society, i te wo je la. Our society is uncivilized. In a civilized society, i te wo je la. A security official, unarmed individual, unarmed woman, meŋ ye a loŋ ko she did not pose any threat whatsoever. Ram Sabally did not, I mean, pose any threat whatsoever. A maŋ moo provoke. A maŋ moo threaten. A maŋ luwaa tiɲaa. Simply because with security official, i ye a muta le ka a fo ko the executive is behind them. I ye a muta ko there are powerful people behind them. Wo le ye a tinna i ye Ram Sabally maltreat wo ɲaama, i ye a abuse wo ɲaama. But all these things are on the record. Ɲinnu bee be record riŋ ne. Anduŋ the long arm of justice, the long arm of justice will one day reach out all these individuals one by one. Luwaa bulu jaŋo, luwaa buloo jamfata baake. Anduŋ luwaa, i buka domori dii a la, i buka jii dii a la, i buka feŋ feŋ dii a la. Bari luwaa ate be jee le fo fawu. Anduŋ luwaa buloo jamfata le. A meeta ɲaa wo ɲaandiŋ, luwaa buloo be futa la ɲiŋ moolu ma le. A meeta ɲaa wo ɲaandiŋ. Ŋa a fo ali ye ne, ŋa a fo ti ka fo. There is no guarantee ko the next government meŋ bi naa, no matter how long that may take, and possibly it will not take long, the next government meŋ bi naa, there is no guarantee ko wo mansakundaa meŋ bi naa after this bad government, mansakundaa meŋ bi naa, there is no guarantee ko wo be ke la le ko ɲiŋ mansakundaa be kuruyaariŋ ɲaameŋ. Anduŋ moo wo moo i be doŋ na i la juloo la le. Meŋ maŋ a ke tana te a la, bari moo wo moo ye a ke, i be doŋ na i la juloo la le. Ŋa meŋ je kunuŋ is uncivilized. Ŋa meŋ je kunuŋ, Gambia la civilisation ŋa a miira a tambita wo la le. Ŋa meŋ je kunuŋ, a ye n murundi le back to the dark days of dictatorship.